Tes. Selamat hari Minggu madi hita salutna. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu pa 10 siaon dung Trinitatis. Hasitolu sadaon ni debata. Topik, toktong rade mamaritaon hata ni debata. Tapukama masuk pat minggota marede mahita sian buku ende nomor 580 sada ayat sada 1 ayat 3. So
Marhite-hite goarni debata ama, dor goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dor goarni tondi parbadia na tumopalangi do tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot abadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dot olong ni roha, selehon jalapahot ma dihami roha sisongoni, ramotima akan naposom, maradopon pangasungin ni sibolis, asa maluan na sidia sian pangujunan, do sian biar ni roha, hodo toktong haposan, dohot partano batoan nami, setoguma hami di dalam sidalanan nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maradehita. Tatangion ma pati ni debata di bingguon, imasian pati parjolo saat tu pati pasapuluhon, pati parjolo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bainonmu debatam, pati paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banu agijang, doho na di banu atongaon, rodi na di bagasan ni aek, na ditoru ni tano, yang go tunggaben si sombaon manang siuluan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Ay hona uhum na dosogot, akan na marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dinaono mari maula hamuna sa siulaonmu, alay anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jahoba de Batamdoy. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilai, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani alak pe na magebati hutam. Ay dinaono mari do ditopa de bata, langit do tano do laut, do nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitoni, di baini do umbaina di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati palimaon,
ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho. Jala leleng mangulu, ditano na ni Leon ni Jehovah de batam diho. Pati papi paonopon, unang ho mamunu. Pati papi tuhon, unang ho mangalakub. Pati pawaluhon, unang ho manako. Pati pasiaon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Pati pasapuluon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bea padok ni debata taringo tupati na sapului. Odo, audo Jehovah debatam, nina debatata, pargogona suatu dosan jala parimas, siluluan dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau, alai asido rohaku, di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangolosi pateki. Atong ramangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pargugoy mahami mangulana humbar tupati mi. Amin. Mare dehita. Potima dosa tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hamiro tujolom, huhilala hami, rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa, alanido, umbayan na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala huparhatopot hami, tung najok-jok do hami manibil sian akadalan muna badiai, songon biru-biru nalilu, sayunang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i, aidang di halomo roham hamatean ni akka pardosa, alai hamubani rohado, lomo ni roham, asa mangulu. Sesama salut pahagiduon nami, dot panglosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya pahot ma asiniroham dihami, marhite-hite panindangion, dot agogon iton di perbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
pabegema hata baga-baga taringo tu hasesani dosata. Roh mahamutu au asa manguluton dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon ita, nang perara songon abit hasubah, gabe songon hapas domuse, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mare dehita. Tatangihon mahatani debata turpu epistel di hari mingguon imanan yenet sian 2 Musa 4 ayat 10 sahatu ayat 10 pitu tajahama marsikat soring alaini nasi Musa matu Jehovah iyale tuhaku yang go au dang colma parhata au nang olat ni natoari sada nang olat ni dung makatai hodo na posom ay dok do pamangaku jala halang dilaku. Ope lau maho hudongani pe pamangan mi, upodahal pe tuho sidohononmu. Jadi tarima si tutuma Jehovah mida si Musa di dokma, da di sido si Aron hahami, marga Levi, huboto do pade ibana makatai, ida mahuhud, ipe ruar ibana majupak koko iadung di daho lasma rohana di bagasan. Ibana pe sikatmu mandok tubang soi, ibana hira pabanganmu, jala ho hira debatana. Ima sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jalana upeopsa amen maredehita.
tidakon maha porseotai, songon na hina tidakon ni dongata sa porseo di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman na ditubuhon ni si Maria, nagabegabean siyanton di parbadia, andorong sohabubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit, di panghuman ni silatus, na matay tarpanjal do ibana dia upinarsilang, na tuwa tu banatoro dung itano. Na mana tu surgo, lahundo tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso tu dosani, di sima ibana pay mga sugo tu tanoon, mangumihalak na manguludok na mate. Au porsea, uni perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panayala Kristen akan na badia. Do dia sesani dosa, do dia tayo naman do. Mula mangulu do sugo daging nihalak na umate, do diang ulo na surasuda. Amen. Tabigema kor inahana diududuti kor ama.
Kiting nama saya dihuriata minggon tanggal 6 Oktober 2024. Naparjolo dana nasorang di bahasa-bahasa otuata do sada dana boru di keluarga Jericho M. Simamora inang boru silalahi na di hari Rabu tanggal 2 Oktober 2024 inganan nasida di Jalan Rawabola RT 4 RW Pitu nomor 44 Komplek Gereja Manang Wiksada. Napa duahon ruas nataba. Tajaro do gabe ruas ni uriata ima keluarga Ricky Joshua Alberto Basaribu inangdian entin damayanti boru papan rap dawat dua anak kon nasida sada bawa sada boru. Naro sian HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata Distrik Sapulualu Jabar Tengdi ingaran nasida di Jalan Gunut nomor 46 RT Sia RW 4 Pondok Ranggon Manang Wik 2 Napatuluon Nanang Marbagas Titing Parjolo Dot Paduaon Naing Majalo Pasu-Pasu Papagasoma Chandra Markus Simanjuntak anak ni Amang Potas Simanjuntak Nainan tubuh ni inang Rumodang Tapkubulun ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Pembangunan RT Tolu RW Onom Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Malang Wik Onom Dot Orwana Monika Dwi Sinta Buruni Amang Robin Hood Tampubulun Tubuni Inang Mercy Boru Siagian ruas ni GKPI Jemaat Agape Cibubur Sian Huta Jalan Pembangunan RT Tolu RW Onom Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Pamasu-masuat di Patupa hari Sabtu tanggal 12 Oktober 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Napapaton pertukaran mimbar sa distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 6 Oktober 2024 di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do pertukaran mimbar jala nama kubasi di Parminggon Sadarion di pukul 7 WIB Ima Amang Pendeta Abednego Sirait STH di pukul 10 WIB Amang Pendeta Siar Robinson Marpaung STH di pukul 10 WIB Amang Pendeta Dr. Marudut Silitonga STH SHMA Paditata HKBP Resort Cibubur Padita Roden Sitorus MTH Marjamita di HKBP Cijantung. Inang Pendeta Ririn Borusinurat STH Marjamita di HKBP Pelita Pulomas. Napalimahon maka tidak kon hapor siaran khusus. Sadarion Minggu tanggal 6 Oktober 2024 di Parminggo pukul 15 WIB Patupaun ni Uriado maka tidak kon hapor siaran khusus tu sahalak luas ni uriata ala naeng marhasohotan. Napaunopon konpen Padita distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 7 Oktober 2024 di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do konpen distrik. Maringanan di HKBP Immanuel Kelapa Gading. Masuk pukul 10 WIB Borhat do Paditata Merdowoti Ulauni. Napapituon pertangyangan wik. Hari Selasa tanggal 2 Oktober 2024 Patupaun ni Huria do pertangyangan wiksada sahat tu wik 12 di Gareja dohot live streaming masuk pukul 10 siawib nama jabui ima ruas wik 2. Napawaluhon Dewan Koinonia Remaja Dot Naposobulung Sadarion Minggu tanggal 6 Oktober 2024 Ima
patupaon parheheon RN HKBP jala madokata do nasida di tolu hari parmingguon dung sidung majahatiting laos nasida do makobasi papungupelian dohot penerima tamu sekolah minggu dalam rangka perayaan Natal sekolah minggu tahun 2024 mulai hari Minggu tanggal 22 September 2024 sampai dengan 6 Oktober 2024, pembagian liturgi, kor, puisi, vokal grup, drama, gerak dan lagu diminta agar adik-adik sekolah minggu hadir. Pembagian dilaksanakan di kelas masing-masing setelah selesai ibadah sekolah minggu pukul 7 dan pukul 10 WIB. Napasiahon Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuama ditangyangta akaruas ni Uria nari bagasan parsahiton songon naung tersurat di titingta. Pasapuluhon Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 di Parminggu pukul 10 WIB di Patupa Uriata do Padidion Nabadia tu poso-poso yanakon ni ruas ni Uriata. Marguru natoras di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 masuk pukul 15 WIB. Maringanan di konsistori laos dibuama fotokopi akte lahir do surat pengantar sian sintua wik nabi. Nah pasal 10 daun boa-boa. Hobar tu program kerja ni Uriata tahun 2024 marhite titingon pinangido mati sude ruas ni Uriata asa tapasat bema peliat tahun tu Uria manang tu situa wik nabi. Guar ni ruas naung pasaton peliat tahun periode 2 Januari 2024 saat onom Oktober 2024 bui mata jahat di titing nadong diita. Nah pasal perubahan panitia tahun oikumene inklusif pesta kotilon dohot hut HKBP Cibubur 45 tahun. Domu tu pesta puncak tahun oikumene inklusif pesta kotilon dohot hut HKBP Cibubur pa 45 tahun. Mamuka siang hari Minggu 15 September 2024 saat Minggu 10 Oktober 2024 di Patupa panitia do papungon tupak tu pesta kotilon markite amplop jala tapasahat mai dung sipul parmingguon di joroni pitu gareja. Hari Rabu tanggal 10 Oktober 2024 Patupau do rapot panitia masuk pukul 10 siawib maringanan di konsistori laos titingoma nagabi udangat tusudekor panitia asareta mandowati rapoti. Hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 Patupau ni panitia do acara malam puji-pujian maringanan di gereja dimulai pukul 10 walu lewat 30 menit sahat tunasidung domutusi pinaboto tu ida saluna na parjolo parkiran alaman gereja khusus tu tamuni huria. Paduahon kendaraan roda 2 parkir di basement parkiran na di jolo ni gereja tanpa terkecuali. Hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 ima pesta puncak tahun oikumene inklusif pesta gotilon dohot hut HKBP Cibubur na 45 tahun di Patupa Huria do Parmingguon masuk pukul 8 WIB Polan sehali parmingguon. Jala pinawoto tuita saluhna asa sabuina unang mapola ita mabuan kendaraan alani keterbatasan parkir ni garejata. Jala tapatuhima akaarahan ni na mengatur parkir. Daftar guar ni ruas nang pasaton spontanitas do persembahan kasih boy mata jaha di titingta. Songanima titing di minggu ta sadarion
akatiting na mangiut tajahama di warta naung tatiop wak tikia partikia pinasa ma tunaposo nanaing mandok kata. Shalom. Horas. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan rahmat-Nya yang memungkinkan kita bisa berkumpul dan beribadah bersama. Yang kami hormati Amang Pendeta Abednego Sirait STH, Amang Pendeta Kris Vandoli Harahap MTH, Amang dan Inang Parhalado, serta seluruh jemaat yang kami kasihi. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas dukungan Amang Inang serta seluruh jemaat HKBP Cibubur dalam rangkaian kegiatan Parheheon RN HKBP Cibubur tahun 2024. Adapun kegiatan yang telah kami laksanakan adalah sebagai berikut. 1. Acara opening atau pembukaan yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Juli dengan melayani sebagai penerima tamu dan kolektan serta mengisi pujian di 3 ibadah minggu. 2. Perlombaan cerdas cermat Alkitab yang telah dilaksanakan pada tanggal 27 Juli dengan jumlah peserta 12 week yang dimenangkan oleh week 11 sebagai juara pertama, week 1 sebagai juara kedua, dan week 9 sebagai juara ketiga. Ketiga, perlombaan badminton yang telah dilaksanakan pada tanggal 3 Agustus dengan jumlah peserta 10 tim ganda putri dan 21 tim ganda putra. Keempat, perlombaan vokal duet yang telah dilaksanakan pada tanggal 10 Agustus yang hanya diikuti oleh 4 week dan dimenangkan oleh week 1 sebagai juara pertama, week 6 sebagai juara kedua, week 2 sebagai juara ketiga, dan week 3 sebagai juara harapan 1. Kelima, acara Malam Seni dan Budaya yang telah dilaksanakan pada tanggal 28 September lalu. Dihadiri kurang lebih 400 orang. Acara ini menampilkan tortor dan kor RN HKBP juga sandiwara Batak yang berjudul Munson dan Liman yang dipersembahkan oleh RN HKBP Cibubur. Kami ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang terlibat, kepada Amang Inang Pendeta, Amang Inang Dewan dan para halado, orang tua kami, dan terkhusus teman-teman remaja Naposo Bulung yang telah mendukung dan membantu seluruh rangkaian acara hingga berjalan dengan lancar. Kami berharap melalui rangkaian acara ini, iman dan kebersamaan RN HKBP Cibubur semakin diperkuat serta Parheheon ini menjadi momentum untuk terus bersekutu dan melayani Tuhan dengan sepenuh hati. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tabegema kor wik sada diuduti wik tolu.
Maradehita sekalian tapapungu pelean sada A sada B.
batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan itu hata Yesus Kristus di minggu pasuk pulusiahon dung Trinitatis sadarion di parsoran mingguta pangihonota mahatari di bata nagai barita nauli di hita. Jala barita nauli di enet sian surat ni Apostol Paulus napa duahon tu si Timotius di bidu 4 pramuka sian ayat sada saharodi ayat 5. Hujahon ma di hita ta tangihon ma. Di jolo ni di bata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akana manguldo namate hu hati dakon nang hapataronna nang harajonna jamitahon hatai hajong jokkon ditikinaune nang soune picang paingot apoi marhite-hite nasalabas di roha dohot pamudayon ay naro matikina dang tertahan halak disipu dan hati kosi alai manghiuton hisap-hisap sadiri ma alapon nasida pangajari na pagiok-giok kon pingkol nasida taiton nasida ma pingkol nasida sian hasitongani laho paele koca tu aka turi-turian alai anggoho sadok unang mamabuk roham tahun mana jati rado tinatama ulaon ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi ido sahatna horas marita kamanginang sadarion di mingguon di Patupa Huriat Pado di distrik Waru DKI Jakarta parusoran niaka parjamita jala di suruh mahami marjamita di Huriata di HKIP Ciburon di Madogotonate. Nak kinungata kasih titikon guarnami padita abin negosirait. Nuaing marhobas di HKIP Cijantung. Jadi yang paling tarisot atau Cijantung kebetulan habisnya Cijantung tu Ciburon. Nunga marasa sosotan hami. Ya. Tu baru pasaribu. Ya. Jala tolu madat danak di Palumehor Tuhani. Di Hami Sadaboru 2 bawah. Gapiga-piga hal ini rotu huriatan alengku marjamita ra odo pere di parminggota. Aladi salinari saat mata binami tu hitana sahuriaut horas maka manginang. Di minggu tersadarion di suraton di almanaktai nagawi ulok si para terhota ima toktong radi mamaritahon hatani di mata. Toktong radi mamaritahon hatani di mata. Amang inang mono tauji pamanaton nuaeng dingolu ni parhuriaon, dingolu ni parugamoon, suku-suku tu kita arong do dirohata keresahan, kegelisahan, keresahan spiritual, manang talok do di tengah-tengah di pardalaran ni ngulu ni haporosiaw taon di ngulu ni parugamota do di ngulu ni parhuriaon semua sedang baik-baik saja. Anong do keresahan di hita manang anong go sesuatu naro tu pikirata tu pakilalata sesuatu yang harus sedang kita pergumulkan di ngulu ni parhuriaon di ngulu ni parugamon di ngulu ni spiritualitasna. Atau kita semua merasa semua tetap baik-baik saja. Angkau madokon sasitong na ikon na dong do dihitan waing keresahan hapor siya, keresahan iman, kegelisahan, mamereng ngulu ni parugamoon ni hajol maon. Hidup keberagamaan, hidup bertuhan, dan hidup spiritualitasnya.
Molo tauji pamanaton nunga macai do adong parhusoran di tengah-tengah di ngulu ni parugamon ni. Hajol mau ni termasuk di ngulu ni parugamon ni ha Kristenon. Kasitong namasay ala memang luar biasa do perubahan na ta adu di tengah-tengah di ngulu tahun di Portibion. Arong lu sahalak futurisme dokon bahwa memang dunia ini dan manusia di dalamnya sedang mengalami sebuah perubahan yang sangat radikal. Ibana na marguar si James Kenton, sian Amerika, madokon di bagasan sada bukuna, na manaringot tu perubahan radikal, bahwa dunia ini dan manusia yang ada di dalamnya sedang berada dalam sebuah perubahan yang sangat luar biasa cepatnya. Dan semua itu menghadirkan dampak-dampak di bagasan ngulu ni hajol mau ni. Tentu adonggo dampak nama ceringgan, alai laus adonggo mangihut aka dampak-dampak yang kurang baik, yang jika tidak dicermati dan diperhatikan dengan baik bisa mengganggu termasuk hidup spiritualitas manusia itu. Lalu marhitai di loko di mana jika manusia tidak memperhatikan itu bisa terjadi sebuah perubahan yang justru mendatangkan keburukan bagi kehidupan manusia itu sendiri. Lanis yang hujahai do hupau buktu jami tadi minggu sadarion, sesungguhnya kita harus selalu merasakan dunia ini sesungguhnya tidak berada dalam kondisi yang baik-baik saja. Tutu dah tidak kau date bahwa kecepatan ni perubahan na masa di ngulu tahun nuai. Bahwa kemajuan ni teknologi tahilala semakin hari semakin cepat. Dan di sana sisi memang sesuatu yang mendatangkan berbagai kebaikan-kebaikan di dalam kehidupan kita. Melarang keluarga-keluarga muda di ngulu ni pardongan saripiona, di ngulu ni pariana konon, nunga tren nuaing meloneng hipas, ahar tahe. Udahlah, tentukanlah tanggalnya. Tanggal 7 Oktober lah lahir. Kenapa? Ulang tahun HKBP. Ini kan, masuk ulang tahun HKBP kan? Boy udah dibayar tanggal 7 seorang anak konai. Boy, teror ahado. Sesar mak. Apa yang aku 20 tahun asal pusanga dong operasi melahirkan anak buana mai. Ya ikon operasi do panginak tay laho hipasina. Besotung mati, terina do kan? Apa yang kono aing itu sudah menjadi sesuatu yang biasa. Nah jolo mulong ay dok kumar jarum gatung buana matahe. Jo mapadita sa marul na bedi yang ngamar jarum gatung di rumah sakit o pusyahay na do kan? So nari loja otik, lalu rumah sakit, ya istirahat dulu di sana 3 hari 4 hari supaya kembali menjadi segar. Itu perkembangan yang luar biasa di bagasan 10 tahun. Percepatan perubahan seperti itu sedang terjadi. Tetapi keadaan itu juga membuat banyak orang mengalami kegusaran dalam kehidupannya. Tohor dan wayang na dokon ni Apostol Pauluson masa nang di tengah-tengah ning luta di obason. Songon na dokon na di ayat 3 do di ayat 4 nakin. Ay na Roma tikina dang tartahan hala di sipo dan ati kosi. Alay mangyuton hisap-hisap sendiri ma alapon nasida pangajari na pagiok-giok ko pinggol nasida. Songon na dokon na di opati taito nasida ma pinggol nasida sian hasitongani laho paele koca tuaka turi-turian. James Kenton mengatakan dalam perubahan yang radikal ini maka manusia semakin terfokus kepada dirinya. Pusat kebenaran bagi dia adalah dirinya sendiri. Molo tikos di rohana tikos mai. Ale molo dang tikos di rohana dang tikos.
Ini perubahan yang luar biasa sekarang. Alani macam mau nuai paingot terjolma. Karena dia sudah membuat dirinya menjadi pusat kebenaran. Kita maju kamanginang tiki kita ada anak. Isa barani mangalo bapakna. Kalau na barani mangalo bapakna. Mulai Papua dia ipukul guru kunak kilau ina rodo bapakna ina oto do hoina kan. Ido na oto do autor nita do kan. Angko sonari do sehari do kono makna 10 pitu halusnya anak enggak. Ya kalau itu pun kita cermati bagaimana perubahan-perubahan itu sedang terjadi dalam kehidupan kita sekarang. Las berdampak dengan di tongga-tongga di ngoli di parhuriaon. Nggak mau naik do situ apa paingot tuan ruas na. Paingot mah pidel tu beta costa, tahu itu kan? Aharoa, tahu itu semua. Ya berdampak seperti itu. Semakin sulit terkadang kita mengingatkan. Dijauh bisi patang amal paingot masih paingotan kan? Alai paingot amat tai do inatai sekolah sebagai ada baju mina mar minggu nak kini minggu naro nang pakai bina so mar minggu peta hawa utorin ada sekolah kan? Akhirnya mau sebagai pe dak berani mematai madokon isukuni natai mak baga ada baju kok bagakian daripada badai hamil naro anak kan? Akan semakin lebih sulit. Tumangian nama halak nuaing tu pikiranna. Tumangian nama ibadah tu dirina. Salinari Dr. James Kenton, manusia sekarang membuat dirinya menjadi pusat kebenaran itu sendiri. Sehingga sulit untuk menerima yang lain. Jika itu benar menurut dia, maka itu menjadi benar bagi dia. Jika menurut dia itu tidak benar, maka dia menganggap itu menjadi sesuatu yang tidak benar. Sehingga gereja juga sering sekali menjadi gamang menghadapi itu. Ahado sifatu pao. HP marsukut bohoma 160 tahun huriat HKIP dung dipaluas debata jong di tengah-tengah di Portibion, di tengah-tengah di ngulu di bangsa Batak secara khusus. Ahado nang jona tu ita songon huria ni debata. Di tengah-tengah ni zaman na songoni. Alani do dipilit hatari debaton su tengah-tengah ni ngulu ni halak Kristen secara khusus ruas nih HKBP. Kalaupun dunia ini sedang mengalami hal yang seperti itu. Dan termasuk warga jemaatnya berada di tengah-tengah kondisi yang seperti itu. Di paingoton hatane debata hita. Asa marsihohot di bagasan hasitongan nasian debata. Alani itu dokon radut toktong radik mamaritahon hatani debata. Dilakukan Apostol Paulus tu Timotius, baik atau tidak baik waktunya. Jika itu memang perkataan firman Tuhan, maka engkau harus memperkatakan itu. Suka atau tidak suka, baik atau tidak baik waktunya. Maka jika Tuhan mengatakan harus itu dikatakan, kita harus menyampaikannya. Dan pekerjaan itu bukan pilihan, tapi pekerjaan yang seperti itu adalah perintah Allah yang harus kita lakukan. Ayo koto Yesus Kristus do tua kasih sianai di dalam manaki manus baru gijang. Di Matius 20 beritakanlah Injil, itu perintah. Maka kehidupan orang percaya, kehidupan gereja bukan pilihannya untuk memberitakan, tapi itu menjadi kewajibannya memberitakannya. Alanido kon Apostol Paulus di sana Korinsia ayat 10 itu menjadi sesuatu kewajiban bagiku. Marjia ma'au molodang celakalah aku jika aku tidak melakukan itu, maka celakalah juga gereja Tuhan yang diizinkan Tuhan berdiri tengah-tengah dunia ini jika dia tidak melakukan itu. Sahat udah tohonan mi Nina Apostol Paulus tu si Timotius.
Alai buado hita laho patu pahoni. Prinsipnya kita harus mengerjakan pemberitaan Injil itu. Tapi tentu bagaimana caranya kita harus melakukan itu. Multajahana kindi turpuk tai takas joko disi paingotan nasida marhite-hite ulaon natama. Molo di Galatia ono ayat sara di dokon molo adong tarsomung dongamu mardosa di bagasan halap boko maho paingotoj menagornya memberitahukannya supaya dia mau menerimanya dan mau melakukannya. Amang inang di ngot tamu do di bulan-bulan asal porong na viral di tongah-tongah bangsa tahun. Haru tahe na di ngot tamu na viral tahe. Viral hiat di sitong na. Along ko na marningot. Tari ngot tu na po sa di bata. Isa di ngot tamu tahe. Tadi di Bekasi di ngot tamu. Anggo tu si ingot tiad do hamu. Hape na nekudokon sonai. Nekudokon Paus Franciscus yang datang ke bangsa ini. Ai tiki si jatuh ke suku do songoni tortuna sadai do diingot. Anggo tu si memang terlohok-lohok do pikiran tadi. Tapi apa yang dikatakan Paus Franciscus? Bagaimana kita memang dapat menciptakan kedamaian di tengah-tengah keberbagaian di tengah-tengah kehidupan kita ini. Caranya yang terpenting adalah bagaimana kelemah lembutan umat percaya itu harus terlihat dalam kehidupannya. Ayo jujur data bagi padokan songonon. Tari ngotuhita ala Kristen Batakon. Sudah Kristen Batak lagi nina kan? Kaya udah tabi kita songoni. Dok kesana bu kita ingat mulai di rokok songoni itu kita. Nga Kristen Batak musik nina. Manang dunga Batak Kristen musik nina kan. Ada kesan seolah-olah kita ini sudah Bataknya menyeramkan, Kristennya pun tidak dapat beradaptasi dengan baik. Sehingga kehadiran orang Batak dan kehadiran gereja sering sekali dianggap menjadi sesuatu yang mendatangkan pergumulan dan persoalan di tengah-tengah kehidupan. Hape mulungal hiling halak mardong atau halak Batak ikut sudah madokom yang berjudo halak. Semua orang yang sudah lama bersahabat dengan orang Batak, terutama dia sudah menjadi orang Kristen, pasti dia akan mengatakan orang Batak dan Kristen itu sungguh sangat baik dan mengasihi. Alani bagasan unok naiko memaritaon barita naulihita radi memarita barita nauli memang supaya jangan ada kesan orang sulit untuk menerimanya. Ada hal-hal yang kita harus cermati. Anong go jujur tapi kita padoka songonon. Ai sona hatanay nagay personal dia manak na dido nay cara nay do naso. Sering sekali persoalan cara metode menjadi persoalan bagi kita. Alani mulai dilakukan Apostol Paulus tu si Timotius asa dihangoluhon ulang parbarita raulioni radi mamicang paingoton mangopoi itu harus terus kita lakukan dan kerjakan. Alai didoko disi marhite-hite nasa labbas ni roha dohot pamudai. Dengan kelemah lembutan, dengan keramahan, dengan cara yang baik. Alai mamaritahon, paingoton, itu harus terus dikerjakan. Salinari akan manginang huriata HKBP nongjong jong tokoh-tokoh di Portibion 160 tahun, maka kita harus berdiri kokoh dengan apa yang sudah kita yakini menjadi kebenaran sebagai gereja Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Adongko natahanguluhon, nani hanguluhon ni HKBP, dalanna makanguluhon hatani di bata. Adongko aturanna, adongko konfesina, adongko ruhu parmahanionna.
Kita bering maju di Jakarta tahun, modal di peta RPP di Ciburon pasti teh. Pasti itu modal rupa mahani apa micangok kan? Alih ada petar tikting tahe, di tiktikon de bete. Alih mau majakon mulak ini nama tahe di jakon. Ijulo de betahe, di Ranggata de bete. Berarti HKBP hia de Ciburon. Alih nunga gudang gereja HKBP termasuk di Jakarta. Dan apalah diulah hobi. Tahu mak di konsistori mah di jakon di tiktikon mah di. Akhirnya bergeser hanya karena tidak sanggup lagi untuk menegakkan apa yang harus dihidupi dan dilakukan oleh gereja itu. Tapi tak luhut di, tak porsia ini, gabe si hangulu horoton ni huria HKBP, songon huria di debata, nama ngulu di bagasan, hatani dewata. Ngalam gudang ruason, nungalam gudang jolmaon, dang radebe makang uluhoni. Alai songon hatani di batas dari paingot kita. Kalaupun itu tidak disukai lagi. Tapi sebagai gereja yang hidup di dalam firman Tuhan, dia harus berdiri kokoh dengan apa yang sudah diyakininya menjadi kebenaran untuk menghidupi firman Tuhan itu. Jadi hitape songon ruas ni huria. Di Pangido di Bata di Minggu Tersedarion asa marsi hohot jala semua lahu makanguluhon hasitongan di Bata makanguluhon hatari di Bata di bagasan sadok panggulmiton ninguluta. Tuhan menyukai orang yang patuh dan setia menghidupinya. Dan apalagi ada pabawahan ali minggu de piau di Palos di Bata mulak sian wisata rohani di Yerusalem. Ya. Nah di hari Rabu mulak saya di Yerusalem itu pas hari Sabat, hari Sabtu bagi mereka hari Sabat. Saya kaget amanginang ketika naik lift. Ada orang duduk di dalam lift itu dan dia tidak mengerjakan apa-apa. Dia duduk diam saja di lift itu. Lalu saya masuk ke liftnya di hotel itu, saya pencet tapi setiap lantai berhenti. Dung saya tahu musim tutur husukum matu gait namion. Ayah hadoi, ini kan Pak Pendeta hari Sabat. Lalu bagi orang Yahudi itu tidak boleh melakukan apapun di hari Sabat. Termasuk jika naik lift tidak boleh pencet tombol liftnya. Lalu bagaimana? Mereka patuh. Lift itu sudah diatur sistemnya. Dia diam saja di situ sampai berjalan ke lantai satu, lantai berikutnya. Seperti itukah kepatuhan mereka? Ya. Tidak boleh melakukan apapun. Walaupun kemudian Yesus merubah itu. Neng dohonok manginang ada nilai ketaatan yang masih mereka hidupi. Waduh hitauan songon halak Kristen hakabipion, nilai kepatuhan ketaatan kita untuk melakukan apa yang diperintahkan Tuhan. Terus hitan holan mano mangido di Bata, mangatusi bahwa Tuhan, ya, mengertilah, pahamlah. Kalaupun saya seperti ini, pahamlah Tuhan. Tidak ada kesungguhan mau bersungguh-sungguh melakukan apa yang diperintahkan Tuhan itu. Ternyata dan sedia de pedongata dari Indonesia tari waktu kepatuhan di Parugamoon sian halak Yahudi. Nilai positifnya adalah ada keseriusan mereka bersungguh-sungguh taat melakukan apa yang diperintahkan Tuhan kepada mereka. Anggo kita kan jujur saya, mak pertinggan bahasa jala para siroha ada Tuhan ini mengatusi diri terina kan. Sehingga nilai-nilai keseriusan kita melakukan apa yang diperintahkan Tuhan itu semakin hari semakin berkurang. Anggo da jolo di boda pasogit molo ngari minggu dang bui manang marhua. Molo matolbak pehau mana marsugu mbai. Itu melatih kita di dalam nilai-nilai ketaatan itu. Maka suka tidak suka, baik tidak baik waktunya, sesungguhnya dimintakan kepada kita punya kewajiban untuk melakukan apa yang diperintahkan Tuhan bagi kita, supaya dari situlah Tuhan akan melihat kita gabir ruas nihuria nasoha surahkan yang tidak bercacat, karena kita serius bersungguh-sungguh mau melakukan kewajiban kita sebagai umat Tuhan di tonga-tonga di Portibi
yang mungkin tidak sangat menyukai kita menghidupi kehendaknya itu. Alita hangeluhon mai asal gabe tarpasu-pasu hita songon aka anak ni debata. Amin martang yang mahita. Melihat di hoa di Jehovah Tuhan nami, nunga hutangi kami hatam nagai barita nauli tengah-tengah di parsaran minggu nami sedarion. Namano gunogu hami asa manok tong radi laho mamaritahon barita nauli maride sabdok ngolu nami. Nang pe dang di halomo portibion lam torop nasemakalomohon hatami. Menanggapi sumur ringgas ni rohanami. Parsitu nami laho maka nguluh katam. Atong tadim tadi parbadia imana margugyo kami. Di ngulu nami marsada-sada nang di tengah-tengah ni parsaoran ni huriam. Asa dina pinaluas mijongjong huriam secara khusus HKBP di tengah-tengah di Portibion. Tutuma gabi ulam laho mamaritahon baritam naulii di tengah-tengah ni Portibion. Moliate di Tuhan diari marsugut gok mahuriam HKBP dungjong-jong di tengah-tengah di Portibion 163 tahun. Hodo na padiri hoca. Atong say pasu-pasu huriami. Asa gabi ulam di tengah-tengah di Portibion. Laho mamaritahon barita naulii. Anggiat lam torop na porsia di ho. Parbue ni pakobasion do parbarita naulion ni huriam. Pasu-pasu sadok huriam akayipe digaruk ingana digaruk luat. Asa gabe ulam huriami. Di tonga-tonga ni aka luat hajong-jongan nabi. Ali Tuhan debata hutangnya kaya menang secara khusus ruas ni huriam na adong di hakayipe ciburon. Mamuka sianaka yanakon nami na umet-met. Saro dia akan itu nami pasu-pasu habis saluh namar sada-sada pasu-pasu ngulu ni rumah tangga nami pasu-pasu akan yang diletakkan nami di hutan rebelian sai pasikop akabohal ni ngulu nami si ganupari sai patulus akasakap nauli na sinakapa di sada ruas ni huriam mariti ngulu rumah tangga nasida nang mariti akaulau nasida nang akaragam ni akasakap nauli na sinakapan nasida. Hutangnya kau kami Tuhan akaruas ni huriam natongon di bagasan akaparukilon diragam ni hasusana ni depan nasida ho na margugi hoca nang akaruas ni huriam natongon di bagasan akaparsahiton na pihak gali pamatang na di rumah sakit nang ditongan di bagas nasida dia manami amang hutagalung amang gultom inang nyonya hutagalu bersinaga Bretni panggabian inang syagian boromatod nang doho Peter Munte pasu-pasuhon hamalu mo tu nasida Tuhan asa ditikina hipas nasida goklas ni rohana mangurti nguluna doa kaulauna songoni nang lina posom dia manami amang pandita rispandoli harahap moliate di Tuhan pos rohanami tujulanon lam sikop hai pasonna asamarlah siroha laho manguluti aka ulaonna pakobasionna di tonga-tonga ni huriam di HKBP Ciburon. Ngarap kami tengah-tengah di parasaran minggu nami sedari Tuhan lam sikop maha malumon inaposomon. Ali Tuhan debata. Songoni manang akaros di huriam marsakap mardongan saripe pasu-pasuhon di nasida parsitutuon saya pasaud akasakap naul nasinakapan nasida asa ditiki nong binuhul nasida pasa atomu aka pasu-pasui pahotor nasida gabe ripe nai baru di tengah-tengah ningguluna aka ulau pakobasen ni huriam haka bisiburon pasu-pasu Tuhan naneng patu pahon pesta gotilon sai paria sudi ruas ni huriam parsidohot di ulaon lasirohai mamelehon akan atarpelehon nasida gabe pilana hucus di depan pasu-pasu nang remaja na pasumulong ni huriaon nang patupaon ulaon parheon na sida na salaon naik jala di paujung na sida ulaon ni sadarion lampahehon ngulu ni parasauron ni akar remaja na pasumulong ma parbue ni ulaon nang pinatupan na sidai
Tong mulyati madiho Tuhan. Dina mulak ne hamian non dungsun parmingguan namion, ramoti mahami di sadok padalan nami, dia kaulaun nami, parsauran nami, nanai sipatu pon nami di sadarion. Tong om matangi yang nami Tuhan. Usah bahok kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita di tikina maredion tapasahat ma peliata napaduahon.
tatangya koma peliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harroan saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahan hami masyana nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uam na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asa hu parasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaon muri tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malo mani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa madosa nami songon pane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Ruas Wiktolu unang jo terpulang alana adong sesi foto hita lau tu iklan. Tu hita sudah ruas Wiktolu, Roma hita tu jolo, asaman foto hita. Mau lihat ya?